пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элар لعلي وفاطمة, Ӏелиги ФатӀиматиги. ФатӀима пайхамаран йоӀ ю, Ӏела пайхамаран шича ву. Шен шичига шен йоӀ яхийтина хилла цо, уггар пайхамаран чӀогӀа дукха езаш йоӀ хилла иза. Йиъ ю цуьнан йоӀ, царах цхьаъ ФатӀима жима ерг ю, радияллаху Ӏанха. ХӀара хьадис дара охуна шен бахьана ду, чохь гӀуллакхаш деш, шайшинна юург еш, шайшинна хӀума юьтуш, шайн чохь гӀуллакхаш деш, ФатӀиматан куьйгаш чӀогӀа этта хилла. ТӀаккха шена иштта гӀуллакх дан шен гӀо дан лай везара шена, лай эца аьлла, Ӏелига аьлла хилла цо. ТӀаккха Ӏелигахь ахча даьхни ца хилла, пайхамар волчу деана хилла шиъ. Иштта хӀун де аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла цу шиге, Ӏелиги ФатӀимати, радияллаху Ӏанхума: «ألا أدلكما على ما هو خير لكما من خادم؟» Ас цхьа хӀума дийций шу шинге? Лайнел а дика дерг дийций ша, лай оьцучул а, чохь лай хиларел а, цул дика дерг дийций ша шуна? «إذا أويتما إلى فراشكما أو أخذتما مضاجعكما», шаьш дӀадийжа меттадаьллачу хенахь, «فسبحا 33», 33-за, 33 раза, «СубхьаналлахӀ» алийша, «واحمدا 33», иштта 33-за, «АлхьамдулиллахӀ» алийша, «وكبرا 34», 34-за, 34 раза, «АллахӀу акбар» алийша. «فهذا خير لكما من خادم». И дика дара-кх шу шине, лайнел а, лай валучул дика дара-кх аьлла. Оцу хьадис тӀера Ӏеламнаха эцна, зудчо шен майрачун гӀуллакх деш хилар, чохь юург яа мер, чохь гӀуллакхаш дан и цунна тӀехь хилар. ХӀунда аьлча пайхамарс и цо и деш дерг, ФатӀимас деш дерг нийса дацара. Пайхамарс мукъарло йийр ма яра, и мукъарло дийр дацара. Ӏелига хьо зулам ма де эр дара. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо дина Ӏаламашка къинхетам беш бен вахийтина ма вац боху пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьацца Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина. Цундела дӀавуьжучу хенахь 33 раза «СубхьаналлахӀ», 33 раза «АлхьамдулиллахӀ», 34 раза «АллахӀу акбар» алара еза яьлла ю.